Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita. Huria di Tuhata naeng pukauta ma permingguan di Manogoton. Taparade, tapahohom marohata, martangiang ma di bagasan rohata be, martangiang mahita. Amin.
Tapuji matuhata merite buku ende nomor 10 sada ayat sada sahat ayat tolu. Mar hite-hite gawarni de bata ama, dohot gawarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gawarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Endehon hamuma di Jehovah ende na ibaru. Ay nunga di pambahen iba na akah halongangan. Nunga di pabotohon Jehovah hatuaon na. Nunga di papatar ibana hati goranna diadopan niaka si pelebegu. Nunga ditupahi tangan siamunna na badiai ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung, hidok atamdo, ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana tu hasangapon, tay parohai mahami, asa hunduk hami tu lomoni roham jalahot hami di haporseaon, nature asa totong makirim di haheheon, dohot di hasangapon sogot silehonomu tu akka na porseo iho. Amin.
Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion, imasian pesalmen 100 ayat sada sahatu ayat 5. Puji-pujian tu debata na asi rohai. Ende sian si David. Puji majahoba aletor dikku, jala nasa rohakku di bagasan memuji gewarna nabadiai. Puji majahoba aleton dikku, jala unang tung halupahon dengan di basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena, ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana paluahon ngolum sian hamagoan. Ibana martupalhon tuho dengan basa dohot asini roha. Ibana pamahap roham marhite-hite dengan basam. Asa mulak posoho songon pidong Raja Wali. Rap mangidogogo mahita mangulahon na humbartu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon na humbartu patik mi. Amin. Tuhan Yesus perenganisa, roh amat sombah tujuana, acai meleng amat Tuhan, dan terbaik amat Tuhan, dilului oleh Tuhan, dihidupan Tatopoti ma dosata tuadopan di debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si rohana sumurung, na pungudo hami di jolom martangiang tuho, ndada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido, saya asima roham mida sandok bangso nami, saya sama dosa nami saluhutna, saya sungguli ma rohanami, asamuba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonod do pagkahaulongi ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasadai di Lehon. Asa unang mago ganup na porsea di Ibana. Asa hangoluan na saliling ni leleng na di Ibana. Asa ngapon ma di debata na di Ginjang. Hatan di debata turpuk epistel di Minggu Sadarion, ima asian Kolosie tolu, ayat 15 sahat rodi ayat 17. Margat kisorin ma hita majahasa, jala ayat parpudi ima ayat 17, rap mahita majahasa. Jala dameni Kristusima, mangarajai di bagasan rohamuna, aitu sido hamu di jauh di bagasan sada daging, gabe parroha mauliate ma hamu. Gugun mahatani Kristus maringanan di tonga-tonga muna, mardongan sandok apistaran mahamu, marsiajaran jala masih paingotan, marhite-hite aka ede psalmen, ende pujian, dot ede partodion, endehon hamu maribata di bagasan rohamuna, marroha hamulia teon. Rap mahita, jalana sasi ulaon, manang di hata, manang di pambahenan, saluhut na ima hite-hite gawarni Tuhan Yesus. Uhut mandok mauliate tutu debata, marhite iban. Ima sahatna martua makana tumangion hatan di debata, jala na upeopsa. Amin. Jehovah
tahat tidak kon maha porsiaw tai, songon na ina tidak kon didongata saha porsiaw di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo nasu hatu dosan, natu mapalangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tunubuhon ni si Maria, na gabe-gabean santon di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumao na bernit, di panguhuman di silatus, na matar pajal libana di hau pinarsilang, na tuat tubanu turun kanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surga, lauhunu tu siamun de bata Jakoba, amanai pargogo nasu hatu dosani, isimai bana pai mulak sugo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot, au porsea di tonde parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan niala Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dihataina mendok, mulak mangulu dosogo daging halak naong mate, dohot dia nguluan nasora sudah. Shalom. Tabigi matik ting durhiata HKBP Romangun di Minggu kantate tanggal 7 Mei 2020. Partangyangan week di hari Rabu tanggal 10 Mei 2020 masuk pukul 10 siawib sada di week Cipinang di bagas ni keluarga Erwin Effendi Siagian Inamburu Nababan alamat Jalan Cipinang Lontar nomor 47 RT 0 Sia RW 06 Cipinang. Paduahon wik utan kayu manis di bagas ni keluarga M Damanik Buru Manurung alamat Jalan Pramuka Bakti 2 nomor 15 RT 10 RW 0 Sia utan kayu Jala Inganan Partangyangan di Patupa di Lapsito di Jalan Pramuka nomor 33A, Utan Kayu Matraman. Tolu, Wik Pisangan Gading Raya, di bagas ni keluarga Amandarius Manulang, Inang Buru Pandiangan, alamat Jalan Polri Opat, RT 005, 012, nomor sada Pisangan Timur. Paupaton Wik Rawamangun Sada, di bagas ni keluarga Inang Nyonya Hutagalung, Buru Tambunan, alamat Jalan Pinang nomor 4 Rawamangun. Palimahon Wik Kelapa Gading di Patupa di bagas ni keluarga Inang Nyonya R Silalahi Borusiaan, alamat Jalan Kelapa Hijau Tulu Blok D 4 nomor sada Kelapa Gading. Paunopon Wik Pelumas Kampung Baru di Patupa di bagas ni keluarga Inang Nyonya C Simanjuntak Buru Manalu, Jalan Cemara nomor 2 RT 010 RW 07 Pulomas. Di hari Kamis tanggal 10 sada Mei 2020 masuk pukul 10 siawib untuk wik balap sepeda di bagas ni keluarga Inang Nyonya Ginting Boru Panjaitan. Alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 010 RW 05 Rawamangun. Pandidion Nabadia. Di Minggu Sadarion tanggal 7 Mei 2020 di Paraminggota pukul 10 wib di Patupado Pandidion Nabadia Tudak Danak. Torop ni Dak Danak Namanjalo Pandidion Nabadiai 10 pitu halak, bawa pitu halak, burua 10 halak. Ruas Nataba. Di Minggu Sadarion Tajalo do gabi ruas Nataba ima keluarga Amang Aprisal Manulang, Inang Deborah Melisa Buru Pasaribu, Rap Dohot Sahalak Yanakon Nasida, Rosian HKBP Bethesda, Resort Dumai. Alamat Villa Mas Indah Blok C Tolu nomor Sia RT 012 RW 014 Kelurahan Perwira Bekasi Utara, Wik Duren Sawit, Jonjong Manasida. Mau lihat ya?
Tuhat tama nama masuk-masuk nasida gabe ruas na denggan di tonga-tonga ta tarul mobi di jolo ni Tuhan. Pertukaran pelayanan firman. Di minggu sadarion 7 Mei 2020 tolu, ima pertukaran pelayan firman CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta, laos tapatu pado papungut doana spontanitas, laho mangurupi operasional kantor distrik, marhite kota na pinarade ni di pitu masuk gereja ta. Pasca HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Dari Senin 8 Mei 2020 tolu masuk pukul 10.30 WIB, maringanan di sopo marpikir di patu pado ibadah perayaan Pasca CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta, pinangido parhalado gokti kidot keluarga asaman dohoti ibadah paskai. Paborhaton sintua pensiun. Di hari Minggu tanggal 14 Mei 2020 masuk pukul 10 WIB, patupau ni huriata do paborhaton situa pensiun ima inang situa Darna Borusianturi, sian WIB pisangan Gading Raya, alanong marumur ono 5 tahun. Jala sipul perimunggoni di patupado ramatangmah di ruang Timoteus. Aksi donor darah. Di hari Minggu 14 Mei 2020 di pukul siawib, maringanan di ruang Timoteus Lukas di patupado aksi donor darah. Aka syarat hatotuan buima di jaha di arotas tikting manang web HKBP Romangun. Pesta Gotilon HKBP Romangun. Pesta Gotilan tahun 2020 di tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Romangun tahun 2020 tasakapi patupau tama di bulan Juni 2020 jala panitia Pesta Gotilon boima tajaha di arotas titing manang di web HKBP Romangun. Aka pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing nong pinaradi ni huriata di pasu-pasu di Batama aka barita masa dohot ulaun aka si patupota bahen sangap di Guarna. Song ini matik ting di huriata di minggu tas saderion. Mau lihat ya? Tuhan Yesus Kristus,
martang yang mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras ma dihita saluhutna. Di parmingguatta sadarion katani debata nagabe jamita tu tonga-tongatta tersurat di sada kronika tawarikh molo di hata Indonesia bidu 10 mamuka sian ayat 27 sahat rodi ayat 20 ujahama tapai hutihut ma tirohat edehum majahuba ali sadok tanon baritahon hamuma hatuaonna ganupari pajojor hamuma di tonga-tonga ni halak perbegu hamuliaon nai di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akana binahen nai aina tipul do Jahoba jala tamasi tutu pujion nasokal do ibana mangatasi sude akka debata ai ajia-jia do sude debata ni akka bangso perbegu alai anggo Jahoba naung majadihon akka langit hatongamon dohot hamuliaon di julona hagogoon dohot hinauli masa di bagasan habadiaon nai hamu ale akka margani akka bangso sai lehok kamuma tu Jahoba lehok kamuma tu Jahoba hamuliaon dohot haguguon ido sahatna dipilit huriatta do pangibulan ni turpuk jamita sadarion maredde mahamu di Jahoba ali sadok tanoon bernyanyilah bagi Tuhan bernyanyilah untuk Tuhan catata perjolo mau dihita amang dohot inang molo salilingon hita bernyanyi untuk diri sendiri maredde tu diri sendiri maredde tu dongan maredde tu halak alai marhite jamita sadarion dikoreksi diperbaiki molo dalam konteks suasana ibadah kebaktian persaoran na mangulu persaoran na badia dohot debata sude edde sude pamujion sude na diungkapkan na diekspresikan ditongani huria ditongani akana persea arahna hamuliaon ni debata. Memang molo tajaha adorakso bidu 10 nomon adong sada peristiwa na bersejarah di bangsoi dibuan mulak poti parpadanan tu Jerusalem. Songon nataboto poti parpadanan songon tadda songon simbol, songon hataridaan ni pangatoion ni debata di ngulu ni bangsona marhite-hite harorona kehadiranna paddonganionna pangamramotionna debata toktong rap dohot bangsona di perdalanan di lasni roha di arsak di tiki marporang
ditiki bergumul, Allah selalu hadir dalam kehidupan umat. Ido gak bisa ada alasan pertama na perjulu buasa ikon memuji hita tu debata ganu pari. Buasa. Dakkola ditiki hari Minggu. Dakkola ditiki kebaktian biasa. Dakkola ditiki persaoran kategorial, week, sektor, lingkungan, pertanyaan, pendalaman Alkitab, kelompok usia, dan lain sebagainya. Alai ganu pari. Memang taboto do adong dua sikap na pinangido ni debata tu akan porsia di ibana. Di satu pihak ikorradedo hita hohom mauhom bermenung mamikirhon mamilang-milangi marningot saluhut pabahenan ni debata tuhita muluboy tahingot muluboy tagabarhon mulai sian sorak kita tu portibion tikidak danak kita tiki marsikola tiki marguru malua tiki menikah pernikahan tiki karejo mula-ulaun lahir anak pertama diakka keluarga na dibasa-basa ho Tuhan ya anak kon lahir anak kedua dan seterusnya marningoton ikobarani hita di bagasan toruk niroha hohom mamilang-milangi asi dohot holong niroha ni debata tu hita alai dukoni sikap napaduahon ima marlas niroha marede mamuji pasangap debata pasahat tontangiang madok mauliate alani sude pabahenan diigil debatado suarata marhite tangiang marhite edde Tuhan menginginkan nyanyian pujian dari umat. Nyanyian ucapan syukur dari umat. Waduh naik kita mang dohot inang. Sebanding do tabai non. Manang sada pidak taula, dua na pidak taula. Mamikir-mikiri asi ni roha holong ni roha pabahenan ni debata di mulut. Ai ido nak kaning di suarahon na perjolo alasan memuji Tuhan ima di introitus alani halongangan nabi nahenna alani hatuaonna alani naung dipapatar hati goranna mujizat keputusan-keputusan Tuhan, perjanjian-perjanjian Tuhan, kehadiran, penyataan diri, perlindungan. Sudah naon gabe alasan laho mamuji dohot pasangapon debata. Jadi ido molonung ngasahatu puncak lasni rohai ay kobarani hita songod di buku de nomor 15. Out na 1000 hali gadda saringar ni soaraki naing nasa gogo bahenokku memuji debatatai pabua lasni rohaki hinorhonni pambainai tidak tanggung-tanggung Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Tidak tanggung-tanggung para remaja, pemuda, generasi muda, gereja.
memuji, memuliakan Tuhan karena segala sesuatu perbuatan ajaib. Ido bae patorangon ni natoras dotu yanakon habel gaun ni debata napina tuduna tu keluargai. Dulu kau amang waktu lahir, di kendaraannya kau lahir, belum sempat tiba di rumah sakit. Ala songonon. Anggoho buru hasian, rap do bapa dohot oma, hubereng doho sorang. Jala pitor songonod do. Alai nuaing. Taida maasi ni roha ni debata. Ngasekiat tau ko buru hasian. Ngasekiat tau ko anak kuna burju. Hami pe. Bapak dohot omak mon. Songonod dunan jului. Alai. Asini rohani Tuhan itu hita sekeluarga. Mamuji debata. Alani pabahenanna. Ulaonna. Alani hatana nabadiai. Alani halongangan. Hamuliaon. Habalgaon. Dohot haburjuon. Ni debata. Odo ikot torang. Ikot takas. Pabuota. Tupinoparta. Dungimu saya ikut tapabua. Di setiap musim kehidupan songon keluarga, songon individu, pribadi, ada naik turun, ada suka duka, ada karir yang menanjak, ada karir yang dijatuhkan, dan seterusnya dan seterusnya. Dak salai molo tabereng, alai manang bohape, amang dohot inang nita tu yanak kotai. Anggo asini rohani Tuhan itu au tu makmon tu hita sa keluarga. Martabba ganu pari. Selalu baru setiap hari. Tajar homadisi edena di hata bataki. Haposan ho Tuhan hodo holongmu dilas ni roha tiki arsakpe asini rohami nang pambaenanmu. Tak ajar homai. Edeho buru bahasa Inggris bain nita boy. Great is thy faithfulness. Edeho nang hati Indonesia bain nita. Ay didot do. Ikon hati dakonot tado iman apa dua hon. Alasan bersaksi dan menyaksikan segala perbuatan Tuhan dalam kehidupan. Maka tidak kon pabahenan ni debata di perdalanan ni ngolutta ganu. Alani duduk sidung beribadah manaksadarion dan berakhir kesaksiata justru dimulai. Idom bain nahya dia kahuria di joloni gereja ya dong nama bain datang untuk berbakti atau beribadah, pulang untuk bersaksi. Mulai make saksiat ta anon dung haruar hita sia bagas joroon. Marpanidangiom mak. Berkesaksian mak. Tapat orang mapa bahenan ni debata di ngoluta. Ay di ayat 20 nak kaning hujaha di hati Indonesia, bernyanyilah bagi Tuhan, hai segenap bumi, kabarkanlah karya keselamatannya dari hari ke hari. Bahkan ayat 24, tugas kita adalah menjadi pemberita Injil kepada bangsa-bangsa. Bohado hita gabi perberita nauli, tudongan nahumaliak kita. Marhite pikiran natalean diganu pakatayon. Marhite hata bahasa nadinggan. Bahasa itu seluas kehidupan. Di sude sudut ningoludo boy hita mamakke hata nauli, hata nadinggan. Berbahasa yang baik. Ima dalatta makatidakon gowarni Tuhani, dohot pabahenan ni Tuhani.
berbahasa yang baik di tengah keluarga, berdoa juga, menyanyi juga. Molo tengok doa hamu kamang dohot inang lumubi akan tua-tua nami di son. Di akhir tahun 70-an menjelang tahun 80-an HKBP do perjolo di Indonesia songon huria songon gereja patupa renungan untuk keluarga. Almarhum Evorus HKBP ditiki domine GHM siahaan mabahen patomutomuhon buku kebaktian keluarga renungan keluarga pajonok hamuma tude bata. Mendekatlah kepada Allah. Alanunga dibayakon opui mulai digijang di tahun 80-an lam modern nama masuk tu era industrialisasi dan seterusnya ikut dipersiapkan huria do ruasna keluarga martangiang marede memuji debata ganu pari. Jadi mau tabayakon noaing sejak tahun 1978, 79 atau 80 gereja HKBP telah memperlengkapi jemaat menjadi keluarga yang beribadah kepada Tuhan, keluarga yang bernyanyi, yang di setiap hari apakah pagi atau malam keluarga dipimpin oleh ayah atau bapak atau ibu atau orang tua bernyanyi memuji Tuhan. Dakuboto adong dope hita namar ningoti. Asing ngi gudang renungan noaing natajaha natabige alai tapakke dope. Napi natomu-tomu ni huriat HKBP taringot tu pajonoko diri tu debata. Bohado hita maka tidak kono di pardalanan ningolutta. Termasuk molo adong padidion sadariyo di tonga-tonga ni huriatta adong dotahe di sodo na tardidi. Oke. Jot do hupa buah tuganup keluarga naneng mabuat danak tardidi ala mek do anak kon nasida perlu do tolu hal pikir honomu naniku. Memberi makan anak, memandikan anak dan memakaikan pakaian baru dan juga menidurkan anak. Tugas ini keluarga deh. Unang di pasahat tu pembantu. Dinatolu peristiwa itu. Adong hubungan emosional najonok antara ninatoras tu yanakon. Ditiki mangalew mangan, ditiki paridihot dohok manggati bajuna, dohot pahodopon. Bobo inang, anak yang cantik, putih. Bobo amang, anak yang baik, nita. Unak tu halak. Mulai kon halak di luar ninatoras. Basong na gudang di Jakarta umma. Ala gudang do aka opung na burju. Rela do nasida RCTI rawat cucu tanpa imbalan. Gariada sian nasida do manubang tupahu punaon. Anggoi dak pola salai ala bagian ni keluarga dope. Ala yang gotuk tuhala do tuan nami bata partibak komai. Bolehlah ada yang membantu kita memasak nasi, cuci pakaian, membersihkan rumah dan lain sebagainya. Ala yang gudak danaki, ya anak koni, sotung. Partibakok kamu mai. Karena apa? Mereka dititipkan Tuhan bagi kita. Jangan lagi kita titipkan bagi orang lain yang tidak ada hubungan kekeluargaan. Asa tabereng jo adong kekeliruan di gudang natoras laho pagudang-gudakon mangajari manugu-nugu yanakon.
Dihita nama sia holongan di bagasan ni kuarni Tuhan Yesus Kristus. Napatuluhon ima ikok gabe sitidangi do hita marhite-hite natarok sinakaning di ulau tabe. Di parkarejuata. Ikok gabe sitidangi do hita pabua akan aporsea do hita di Tuhan Yesus. Di sommana ikot tapatuduhon molo HKBP di tahun 2020 tahun profesionalisme dalam penatalayanan. Tak sederhana humma, semakin profesional, semakin bertanggung jawab, semakin sungguh-sungguh, semakin tulus, semakin rendah hati, semakin taat kepada Tuhan dalam setiap mengemban tugas, fungsi, peran, kedudukan, jabatan atau apapun namanya. Jala sudenai asa gabi hamuliaon di debata. Ai ibana do patukon hita patupahoni saluhutna. Ibana do mangalehot tikitu hita dohot gugu dohot hahipason laho patupahoni saluhutna. Jala disima naing manian ganupari hita. Mamuji dohot pasangapon debata. Songon nandidok ni turpuk jamita sadarion molo di hata bataktai didok maredde mahamu di Jahoba ali saddok tanon di hata bataktai tadok ma edde ima jamita na merlugu edde ima pakka tidak konotta di pabahenan ni dibata alai di bagasan konteks ibadah madok mauliate budu pengakuan songon lagu pop rohani di parmahan Tuhani ima tahanguluhon hatani debata dohot pabahenan ni debata di kinok salpu jala omma mangojar hita marpakirimot tujulu lobi sian na pinatupan ni debata di kinok salpui pos rohatta pasahaton na dutu hita tutik kinaneng. Amin. Martangiang mahita. Mauliate maali Tuhan hupasahat tami tuho. Ala nibal ganiasi dohot holong ni roham. Dileho ko hahi pasun gugu lats ni roha. Dohot ragam ni pasu-pasumi. Mauliate ma saluhutna hupasahat tami tuho. Di sude pabahinammu di ngulu nami. Mauliate di parsauran nami sadarion ali Tuhan. Mauliate di hatam nabui hutangi hok kami pasu-pasu humai tu kami saluhutna mauliate hupasat kami tuho di basa-basam di akaruas ni huriam ima akka danak manang ianakkon mauliate hupasat kami tuho di jujusho ruas ni huriam gabe jemaat baru di ingananon mauliate hupasat hami tuho ala disude akka sakap do rencana ni huriam tutik kena yang rodingananon pos rohanami donganammu urupammu tugu-tugu jala ajarammu dohami laho patu pahone songonima ali Tuhan dia kayanakun ni huriam nanaing majalo padidion na badia sadarion sai pasu-pasu manasida jala sahapom maitu nasida nang tunatoras pe akka ruas ni huriam keluarga nami nahu haholongi hami na di bagasan parsahiton manang na di rumah sakit dirawat manang pemulihan di bagasan nasidabe songon na adong di daftar warta sadarion alai molo pe adong do pe naso tarsurat disi sudena hupasahat hami tuho asi marohap Tuhan sai lehon ma hamalumon di nasidabe basa-basahon mai asa di bagasal lasni rohana sida saluhutna nang tuak katik nanengro pasu-pasu proses pangubation akka dokter tim dohot paramedis na mangula asalam tu hipasna tu sehatna tu malumna sude akka ruas na di bagasa parsahiton alai dohot male Tuhan dakolan pardagingon dohot ma partodion namibe lampadugu maha porsiaon nami tuho papos marohanami di padongan yomu tuhami tutik kinanengro
Maulia tema ali Tuhan hu pasahat tami tuho. Pasu manang sude parhaladu ni huriam. Pangula na guktiki kapadita na adong di resoton. Sude amanami inanami parhaladu. Sude seksi na masuk tuak kadiwan na tulu. Dohot sude na berpartisipasi parsidohot di ganup pakkobasion pelayanan di tonga-tonga ni huriam. Pasu mahami saluhutna. Ruas dohot parhaladu ni huriam. Mulai siadat danak namit sahat rodi lansia. Saluhut nahami pasahat to diri. Pagong gopon ngulu nami tuho. Jalo mahami ale Tuhan. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Dia makadamang dainang masuk mahita tu acara padidion nabadia. Hinangido matu sudia kaina nama buana kaina konna dia bingbe makana konna kainang 7 London langsung nang lupa hita mabuana kagwarnya kadat danak nanaing sidion 7 lon. Alanita parade maroha nang pikirata ikimarid de hitan non jongjong ma natoras nidak danahon di hudulan na marid de mahita. Martang yang mahita. Alia manami na di Bandua Gijang narodo natoras nidak danahot 7 loma buanak kayanak kon nasida. Saya si maroham jalo manasida gabi anak komu. Pasu-pasu jala pargugui manasida mangiahi hangulo sugut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong dihamakan atoras niak kadakdanak nama buanak kanak komuna sididion sadarion. Panyok kamu mahata ni Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ninda madok akka sisianna. Udai hamu masalhut bangso. Didi hamu nasida tu bagasan guar di mata ama. Dohot anak dohot tod di parbadia. Ajari hamu nasida mangaradoti salhut nahutonahoni itu hamu. Jala ingot ma, saya dong anakku dohamu ganup ari rasi rasa roh ajal niha sianganon. Manangisi na porsea doh ni didi dapotan hanguluan, alai naso porsea ona uhum sugut. Tangon hamu ma dohot hata natar surat di surat ni si Markus, adong ma akka nama buat danak Tuhan Yesus asa di jama, asa di alai di picang akka sisian naima nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sugo marohana di dokma. Loa samu makadak danaki rotuahu. Unang orai hamu nasida. Ay diak kasih songonido harajon di debata. Natuturu na rokot tuhamu manang isepe anggo sosongod dakdana kibana majalo harajon di debata. Dang bongo tibana tusi. Dungi di haul ma akadak danaki. Diapeom matangan na tunasida. Mamasu nasida. Atau kamaka salhut natoras na mabuan akay na komuna terdiri bagasa sadarion. Diadopan yaka ruas nang diadopan di dibata. Rak mahamu makatidakkon hata haporsyotay. Au porsea.
Namula Bangulu, Atong alusiamu mahata nahu sukutono Tuhamu. Parjulu di pangidohamu nuaing di dio nakkadak danakon tu bagasan ni nahina porsyamuna alusiamu. Aduahon behana ulo dohamu mabudaya anak komunon asa diboto jalai huton nasida hata ni debata alusna. Patuluhon naulur hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan di Huria Protestan asa gaber wasna mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna atong tapasama kana koton tu debata marhite-hite padidion nabadia udul mahamu tu ibangkumu dongi Roma sasa keluarga tujulon. Ale Afiel Theodora Feber Tarihoran, Udidi mau tubasan gor dewata ama, dot tu bagasan gorakna Tuhan Yesus Kristus, dot tu bagasan gor tod di porbadia, amin. Saya diramoti Tuhan debata, mohodi haba bot mo tu bagasan harajon dewata, rodi saliling dililing, amin. Ale Marcelin Ramona Napitupulu, Udidi mau tu bagasan gua di bata ama, do tu bagasan gua rakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan gua tod di porbadia, amin. Saya diramoti Tuhan di bata, mohodi habo mokot mot tu bagasan harajon di bata, rodi saliling dililing, amin. Ale Timoti Hamonangan butar-butar. Udidi mau tu basan gor di bata ama, do tu bagasan gor rakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan gor tod di porbadia, amin. Diramoti Tuhan di bata ama, hodi habo bot mo tu bagasan harajon di bata, rodi saliling dilit, amin. Ale Karisa Ivana Manurung Hudidi mau tu basar gor bata ama, do tu bagasan wakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan gor ton di porbadia, amin. Kira mau ti Tuhan di bata ama, hodi habo bokot mo tu bagasan harajon di bata, rodi saliling dilit, amin. Ale Yarema Oloan Marhaposan Lumban Batu.
Budi di mohotu basan kuat di bata ama, doa tu bagasan warna Tuhan Yesus Kristus, doa tu bagasan kuat di porbadi amin. Saya diramoti Tuhan di bata ama, hodi habo mohot tu bagasan haladun di bata, rodi saliling. Amin. Ale remoi samosian sitorus sudiri mau tu basan gor di bata ama, do tu bagasan gor na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan doton di porbadia amin. Saya diramoti Tuhan di bata ama, ho di habo mo tu bagasan haradun di bata, ro di saliring keliling. Amin. Berdiri aja. Banyak. Ale Kenzo Linggom Dultom. Jadi mau tuh bangsa. Mau digendong mamanya belum? Boleh. Ale Jordan Jericho Hasudungan Silaban. Budi di mau tu bagasan kor bata ama, do tu bagasan kor Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan kor ton di porbadia amin. Saya diramoti Tuhan di bata mo hodi habo mo tu bagasan haradun di bata, rodi saliring di. Amin. Ale Gracia Kalista Situmorang. Budi di mau tu bagasan kor di bata ama, do tu bagasan kor na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan kor ton di porbadia amin. Saya diramoti Tuhan di bata mo hodi habo bot tu bagasan haradun di bata, rodi saliring gilit. Amin. Ale Daud Jevano Simatupang, Budi di Mahotu Basan Kor Bata Ama, do tu bagasan kor Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan kor ton di porbadia amin. Diramoti Tuhan di bata mo di habo bot tu bagasan harajon di bata, rodi saliling. Ale Margareta Jevania Simatupang, Budi di mau tu basan kor bata ama, do tu bagasan wakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan kon di porbadi amin. Diramoti Tuhan di bata mo hodi habo mot tu bagasan haladun di bata, rodi saliling dilinik. Amin. Ale Grace Gabriela Alexandria Napitupulu. Budi di moho tu bagasan kor di bata ama, do tu bagasan kor na Tuhan Kristus, do tu bagasan kor ton di porbadia amin.
Tiramoti Tuhan di bata mohodi ababokot potu bagasan harajon di bata rodi salin. Amin. Ale deren Arlando Togatorop, didi mohot tubasan korte bata ama, dot bagasan kotak na Tuhan Yesus Kristus, dot bagasan korton di perbadia, amin. Tiramoti Tuhan di bata mohodi habo bokot mot tu bagasan harajon di bata, rodi talilik, amin. Ale Amanda Audrey Pasaribu, Budidi mohon tubasan korte bata ama, dot bagasan korte na Tuhan Yesus Kristus, dot bagasan korton di perbadia, amin. Tiramoti Tuhan di bata ama, hodi habo mot bagasan harajon di bata, rodi talilik, amin. Ale Lukas Safir Pasaribu, Budidi mohon tubasan korte bata ama, dot bagasan korte na Tuhan Yesus, dot bagasan korton di perbadia, amin. Tiramoti Tuhan di bata ama, hodi habo mot bagasan harajon di bata. Ale Abigail Tabita Manik, Budidi mohon tubasan korte bata ama, dot bagasan korte na Tuhan Yesus Kristus, dot bagasan korton di perbadia, amin. Saya diramoti Tuhan di bata mohodi habo mot bagasan harajon di bata, rodi talilik, amin. Ale Joanna Orzora Sibolon, didi mohon tubasan korte bata ama, dot bagasan korte na Tuhan Kristus, dot bagasan korton di perbadia, amin. Saya diramoti Tuhan di bata mohodi habo mot bagasan rodi talilik, amin. Jongjong mamuse na toras di hudulan Nabi. Martang yang mahita. Ale Tuhan debatama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nunga hupasat hami akadak danakot tuho, jala dijakon hodo nasida gabi anak komu marhite-hite padidion nabadiye. Asa masuk tuhuriani halak Kristen nasi dari tanoon, jala gabi panean di hanguluan na saliling nililingna. Asima roham dohot jakana toras tidak danakon, saya pargugui jala jari manasida, madungunogu dak danakot tuho, asarap nasida taruli diakka arta ni harajommu. Amin. Jongjong mahita saluna, mari di mahita. Yesus
Tatangyakon ma pilihan na tapapungon wadupan ni debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma siyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asa lam hutadda hami. Godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami, madok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia ma goarmu, say Roma harajaonmu, say saut ma lomoni roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon ma tuhami sadarion, hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan, namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata, jala mulak mahamu di bagasan damai. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutodim. Di hamuna amanami inanami ruas ni huriatta narot perpungan sadarion maulati upasat tami tuhita di harorotta tu perminggonon siak kami nama kubasi mulai sian tim IT pemain musik nama ngulun ede manangsong leader majaha warta nama ragedda dohot nama kubasi di jamita songonima nang di pasahatok pa din nabidia, dohot na papung pilihan, dohot sude parsi dohot pelan sadarion, pasahatot tuhita saluhut namang dotinang. Selamat hari Minggu madihita, horas madihita saluhut na. Tuhan Yesus memberkati.